De Robert Mehlen ass ee vun de Grënnungsmembere vum adr, dem deemolegen Aktiounscomité fir Demokratie a Rentegerechtegkeet. Vun 1989 bis 2009 war hien Deputéierten an der Chamber, den Éierepresident vum Fräie Lëtzebuerger Bauereverband an aktuelle Conseiller am Gemengerot vu Manternach, wëll nees zeréck an d'Parlament, esou vill steet fest. Fräi a geheim Wale sinn den A an den O fir all Demokratie. Dobäi ass et wichtig, datt all Stëmm vun all Bierger dat selwecht Gewiicht huet. Dat ass hei zu Lëtzebuerg awer net de Fall. Déi Stëmm, déi e Wieler am Osten oder am Norden ofgëtt, ass vill manner wäert wéi déi vun engem Wieler aus dem Zentrum oder em Süden. E Beispill gefällig, Am Zentrum hu bei de leschte Wale 60.000 Wieler 21 Deputéierte gewielt, am Osten hunn 30.000 Wieler, also d'Hallschent, nëmme 7 Deputéiert däerfe wielen, well dat esou am Wahlgesetz vun 1988 festgehalen ass. Dat ass ganz klar net konform mat iser Constitutioun, déi am Artikel 10 bis seet, datt all Lëtzebuerger gläich si virum Gesetz. Mat anere Wierder, ise Wahlsystem ass net verfassungskonform. D'Wieler am Osten an am Norde si Bierger zweeter Klass an si hunn net emol d'Méiglechkeet, fir um direkte Wee beim Verfassungsgeriicht géint dës Violatioun vun der Constitutioun ze kloen. Och de Berechnungsmodus vun de Mandater ass ondemokratesch, well en déi grouss Parteie bevirdeelegt. D'adr wëll dësen ondemokrateschen an onrechtméissegen Zoustand aus der Welt schafen. Adr, Är Stëmm fir en demokratescht Lëtzebuerg!